Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Laddhaposo sumaññu saṃraṭṭhānanīta niggahe nidahe evaṃ desesi gambhīraṃ bhagavā kuruvāsinaṃ ekavīsati ṭhānesu arahattesu khevipiya sokānupaddavaghātaṃ visuddhadiṭṭhamāvahaṃ paṇḍu kamalavesū va satthavānaṃ pakāsayaṃ saritādinulomena catuddhā taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kurusu viharati kammasadhamma nāma kurūṇaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānādomanassaṃ. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhāṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so so sato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave deho brahmagāro vā brahmagārantevāsī vā dīghaṃ vā iñjjanto dīghaṃ iñjjāmīti pajānāti, rassaṃ vā iñjjanto rassaṃ iñjjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sijjhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sijjhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sijjhati. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo tivā pāṇassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu gacchanto vā gacchāmīti pajānāti. Ṭhito vā ṭhitohmīti pajānāti. Nisinno vā nisinnohmīti pajānāti. Sayāno vā sayānohmīti pajānāti. Yathā yathā vā pāṇassa kāyo paṇihito hoti, tathā tatthānaṃ pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo tivā pāṇassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti. Ālokite vilokite sampajānakārī hoti. Sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti. Saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti. Asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti. Ussārapasāvakamme sampajānakārī hoti. Gate ṭhite nisinne sute jāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo tivā pāṇassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāru aṭṭhī aṭṭhimiñcaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttantī. Seyyathāpi bhikkhave upadumunkhaputolī pūrā nānāvihitassa daññassa seyyathīdaṃ: sālīnaṃ vihīnaṃ Mukhānaṃ matānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ. Tamenaṃ cakkhumā puriso muñcitvā pañcavaggiya. Ime tālī, ime vihī, ime mukhā, ime matā, ime tilā, ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave imameva kāyaṃ bhikkhu, evameva bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā dasapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ hnāyū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punaca aparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāppaṇihitaṃ dhātuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave dakko gokāṭako vā gokāṭakantevāsi vā gāvaṃ vaditvā cātumahapathe bhilāso vibbājitvā nisinno assa. Evameva kho bhikkhave imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā, imameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ, imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāppaṇihitaṃ dhātuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punaca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi pacchiyā sarīraṃ suvatthikāya chaḍḍitaṃ ekahāmataṃ vā dvihāmataṃ vā tihāmataṃ vā uddumāṭakaṃ vinīlakaṃ vipuppakajātaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvatthikāya saṇṭhitaṃ. Kākehi vā khiccamānaṃ, kuḷalīhi vā khiccamānaṃ, kiccehi vā khiccamānaṃ, kaṅkehi vā khiccamānaṃ, sunakkhehi vā khiccamānaṃ, byaggehi vā khiccamānaṃ, dīpehi vā khiccamānaṃ, siṅgālehi vā khiccamānaṃ, vividhehi vā bhaṇḍakajātehi khiccamānaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvatthikāya saṇṭhitaṃ. Aṭṭhikasaṅkhālikaṃ samaṃsalohitaṃ ṇārusampannaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvatthikāya saṇṭhitaṃ. Aṭṭhikasaṅkhālikaṃ nimaṃsalohitamakhitaṃ ṇārusampannaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvatthikāya saṇṭhitaṃ. Aṭṭhikasaṅkhālikaṃ appakatamaṃsalohitaṃ ṇārusampannaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā pāṇassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvuṭṭhikāya saddhiṃ apagatasampādāni disā vijitā vikkhettāni aññena hatthadhikaṃ aññena pādadhikaṃ aññena gopphakadhikaṃ aññena asaṅghadhikaṃ aññena urudhikaṃ aññena kaṭidhikaṃ aññena phāsukadhikaṃ aññena jivhadhikaṃ aññena gandhadhikaṃ aññena jivhadhikaṃ aññena hanukadhikaṃ aññena dantadhikaṃ aññena sīsakatahaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvuṭṭhikāya saddhiṃ aṭṭhikāni setāni saṅkhāvaṇṇapaṭibhāgāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvuṭṭhikāya saddhiṃ aṭṭhikāni pañca kisāni tiro vassikāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punañca aparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccayā sarīraṃ suvuṭṭhikāya saddhiṃ aṭṭhikāni pūtiṇi suṇakajātāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanā devapānassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahagataṃ vā cittaṃ mahagataṃ cittanti pajānāti. Amahagataṃ vā cittaṃ amahagataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati. Bahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittaṃ devapānassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Idha bhikkhave bhikkhu chandaṃ vā ajjhattaṃ Santaṃ vā ijjhataṃ kāmissantaṃ, atthi me ijjhataṃ kāmissantoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ kāmissantaṃ, natthi me asantaṃ ijjhataṃ kāmissantoti pajānāti. Yadā ca pana, yadā ca anuppannassa kāmissantassa uppannaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa kāmissantassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa kāmissantassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ byāpādaṃ, atthi me ijjhataṃ byāpādoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ byāpādaṃ, natthi me ijjhataṃ byāpādoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ thīnamiddhaṃ, atthi me ijjhataṃ thīnamiddhanti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ thīnamiddhaṃ, natthi me ijjhataṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ uddhaccakukkuccaṃ, atthi me ijjhataṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ uddhaccakukkuccaṃ, natthi me ijjhataṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ vicikicchaṃ, atthi me ijjhataṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ vicikicchaṃ, natthi me ijjhataṃ vicikicchāti pajānāti. Yadā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ijjhataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu? Idha bhikkhave bhikkhu, iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa aṭṭhaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya aṭṭhaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya aṭṭhaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ aṭṭhaṅgamo, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ aṭṭhaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa aṭṭhaṅgamoti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānuppassi viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānuppassi viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānuppassi viharati, samudayadhammānuppassi vā dhammesu viharati, vayadhammānuppassi vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānuppassi vā dhammesu viharati, atthi dhammāti vā panassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassi viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Puna ca aparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassi viharati chatthu ajjhattikbahiresu āyatanesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassi viharati chatthu ajjhattikbahiresu āyatanesu? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuṃ ca pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca catuppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyataṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca catuppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyataṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhe ca pajānāti, yañca catuppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyataṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Jivhāñca pajānāti, rase ca pajānāti, yañca catuppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyataṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbe ca pajānāti, yañca catuppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyataṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhamme ca pajānāti, yañca catuppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyataṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānuppassi viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānuppassi viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānuppassi viharati, samudayadhammānuppassi vā dhammesu viharati, vayadhammānuppassi vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānuppassi vā dhammesu viharati, atthi dhammāti vā panassa sati pasuppaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassi viharati chatthu ajjhattikbahiresu āyatanesu. Punassa paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa vīriyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa vīriyasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa samādhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa samādhisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ atthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ natthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Punassa paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Kathañca bhikkhave bhikkhu, katamañca bhikkhave bhikkhu dukkhaṃ ariyasaccaṃ, jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā, khandhā dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinipphati, khandhānaṃ pātubhāvo, āyatanaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā, katamā ca bhikkhave jarā, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīrṇatā khandhassa pālissa āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ, yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cutijjavanatā bhedo antaradhānā maccu maraṇaṃ, kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyassupacchedo, idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko, yo kho bhikkhave aññataraññatarena ñābyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanā socitabbaṃ, anto soko antoparisoko, ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo, yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo, ādevanā paridevanā, ādevitabbaṃ paridevitabbaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ, yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ ajjhattaṃ kāyasamphassājaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ, yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ ajjhattaṃ manosamphassajaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso, yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso, āyāsitabbaṃ upāyāsitabbaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho, idha yattha te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti anatthakamā ahitakāmā abbhasukhakamā āyogakhemakamā, yā tehi saddhiṃ saṅgati samāgamo sammodānāmitthibhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho, Idha yattha devanti iddhā gandhāmanāpā, rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā. Yeva panassa devanti atthakāmā hitakāmā, phāsukakāmā yogakkhemākāmā, mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā amissā vā ñāti sālohitā vā, yā tehi saddhiṃ asaṅgati asamāgamo asammodana amissibhāvo. Ayaṃ vuccati bhikkhave bījehi vippayogo dukkho. Katamañca bhikkhave yaṃ pacchā na labhati tampi dukkhaṃ. Jātidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ nājātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti, na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ pacchā na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ nājarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti, na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ pacchā na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ nabyādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti, na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ pacchā na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ namaraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti, na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ pacchā na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ nasokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā āgaccheyyunti, na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yaṃ pacchā na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā, tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesā bhikkhave taṇhā katthaṃ uppajjamānā uppajjati, katthaṃ nivijjamānā nivijjati. Yaṃ loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivijjamānā nivijjati. Kiñca loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ? Cakkhuṃ loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivijjamānā nivijjati. Sotaṃ loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivijjamānā nivijjati. Ghānaṃ loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivijjamānā nivijjati. Jivhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivijjamānā nivijjati. Kāyo loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivijjamānā nivijjati. Mano loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivijjamānā nivijjati. Rūpā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Tattha loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Gandhā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Rasā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Phoṭṭhabbā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Dhammā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Sotaviññāṇaṃ loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Ghānaviññāṇaṃ loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Jivhāviññāṇaṃ loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Kāyaviññāṇaṃ loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Manoviññāṇaṃ loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Cakkhusamphasso loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Sotasamphasso loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Ghānasamphasso loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Jivhāsamphasso loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Kāyasamphasso loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Manosamphasso loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Cakkhusamphassa ca vedanā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Sotasamphassa ca vedanā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Ghānasamphassa ca vedanā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Jivhāsamphassa ca vedanā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Kāyasamphassa ca vedanā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Manosamphassa ca vedanā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Rūpasaññā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Saddasaññā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Gandhasaññā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Rasasaññā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Phoṭṭhabbasaññā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Dhammasaññā loke piyarupaṃ dātarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nividdhamānā nividdhati. Rūpatiṃsetaṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Saddatiṃsetaṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Gandhatiṃsetaṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rasatiṃsetaṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Phoṭṭhabbatiṃsetaṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Dhammatiṃsetaṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rasatiṃsetaṇhā loke, dhammatiṃsetaṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rūpataṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Saddataṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Gandhataṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rasataṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Phoṭṭhabbataṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rūpavitakko loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Saddavitakko loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Gandhavitakko loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rasavitakko loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Phoṭṭhabbavitakko loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Dhammavitakko loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rūpavicāro loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Saddavicāro loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Gandhavicāro loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Rasavicāro loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavicāro loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Dhammavicāro loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ. Iṭṭhesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, iṭṭhā nivissamānā nivissati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panesā, bhikkhave, taṇhā katthaṃ pahīyamānā pahīyati, katthaṃ nirujjhamānā nirujjhati? Yaṃ loke piyarūpaṃ sādharūpaṃ, iṭṭhesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, iṭṭhā nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca, bhikkhave, Kiñca loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, cakkhuloke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nivijjamānā nirujjamānā nirujjati. Sotaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, nirujjamānā nirujjati. Ghānaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, nirujjamānā nirujjati. Jivhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Kāyo loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Mano loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Rūpā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Saddā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Gandhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Rasā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Phoṭṭhabbā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Dhammā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Cakkhuviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Sotaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Ghānaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Jivhāviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Kāyaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Cakkhusamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Sotasamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Ghānasamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Jivhāsamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Kāyasamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Manosamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Cakkhusamphassaṃ ca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Sotasamphassaṃ ca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Ghānasamphassaṃ ca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Jivhāsamphassaṃ ca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Kāyasamphassaṃ ca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Manosamphassaṃ ca vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Rūpasaññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, icchesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, icchā nirujjamānā nirujjati. Tattha saññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhasaññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasasaññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbasaññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammasaññā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaṃsetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddasaṃsetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhasaṃsetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasasaṃsetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbasaṃsetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammasaṃsetanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Iccetaṃ taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Saddavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Gandhavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rasavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Dhammavicāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ iccetaṃ, taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, Tiyādidaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Musāvādā veramaṇī pisūnāya vācāya veramaṇī pharusāya vācāya veramaṇī samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo-bhāvāya vipuḷāya bhāvanāya paripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampajānaṃ cetaso ekuddhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā, dukkhassa ca pahānā, pubbeva somanassādomanassānaṃ aṭṭhaṅgamaṃ adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Icchāya bahiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhāvā icchāya bahiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhamme dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya saccavajjāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, saccavajjāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya saccavajjāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, saccavajjāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya pañcavajjāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, pañcavajjāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya cattāri vajjāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, cattāri vajjāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya tīṇi vajjāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, tīṇi vajjāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya dve vajjāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, dve vajjāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya ekaṃ vajjaṃ, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhatu, bhikkhave, ekaṃ vajjaṃ. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya satta māsāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, satta māsāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya cha māsāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, cha māsāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya pañca vajjāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, pañca vajjāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya cattāri māsāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, cattāri māsāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya tīṇi māsāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, tīṇi māsāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya dve māsāni, tassa dvīnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, dve māsāni. Tattha yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, tattha dvīnaṃ balānaṃ aññabalaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, ekaṃ māsaṃ, tattha dvīnaṃ balānaṃ aññataraṃ balaṃ pāṭikaṅkhā, diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhatu bhikkhave ekaṃ māsaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, tattha dvīnaṃ balānaṃ aññataraṃ, yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, aḍḍhamāsaṃ, tattha dvīnaṃ balānaṃ aññataraṃ balaṃ pāṭikaṅkhā, diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Tiṭṭhatu bhikkhave aḍḍhamāsaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, sattahaṃ, tattha dvīnaṃ balānaṃ aññataraṃ balaṃ pāṭikaṅkhā, diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitā. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ āṭāṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Itihidaṃ vuttaṃ, idametaṃ paṭiccavuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tiṃsamattānaṃ bhikkhusahassānaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. 2 နာရီလောက် ကာဝယ် ပါ ရေတောင် မနေ့ လောမှာ တိပါတယ် လောမှာ စတိပါတယ် အမေ။